Now earlier I mentioned about side load in the body. さて先ほどボディのサイドロードについてお話ししました。What do I mean by side load? サイドロードとは何でしょう If my weight is not falling vertically, but is falling at an angle, either forward angle or backward angle or right angle or left angle, もしも私のウェイトが垂直に降りるのではなく、左右前後どちらかの傾きを持って降りていったとき、I create a side load. これがサイドロードを作っているということになります。We are in Italy, so why not mention the Tower of Pisa? せっかくイタリアにいますので、ピサの塔を思い浮かべてみましょう。So if you visualize the Tower of Pisa, the part of the ground where the tower is leaning will need much more power, and it's always under stress to sustain the tower wanting to fall. ピサの塔が立っている地面の部分には大きなパワーが必要で、塔が倒れないように支えるために常に大きな圧力が加わっています。Therefore, at home, if you're practicing this and you're shifting your weight slightly to your toe, you should feel that the thighs and the feet are now engaging in order for you not to fall. 自分のウェイトをほんの少し塔に移してみてください。自分が倒れないように太ももや足が硬くなっているのを感じるはずです。The same happens if I'm standing too far to the right. Now I feel the right thigh, my right side, and again my foot are holding on in order for me not to fall. 同じことが右に乗りすぎると起こります。右の太もも、サイド、足のすべてが倒れないように硬くなっています。If I do start with a side load or I dance with a side load, those muscles that have to engage cannot respond in a coordinated way to the rest of my body. サイドロードしながら踊りますと、硬くなった筋肉はボディの他の部分に何かを伝えたりすることができなくなっています。This is why the understanding and the awareness of a vertical weight fall is very important. Because only if I am totally vertical through my weight, my body can now be totally free to move in every direction. ですので、垂直なウェイトの落下を意識することが大切です。ボディがどんな方向へも自由に動いていくことができるからです。So what I would like you to do, I would like you now to actually pause this video, stand up, and try to find and to experience that vertical wave fall. そこで皆さんにここでビデオを一時停止して立ち上がって垂直な体重の落下を体験してもらいたいと思います。Now, once you have experienced this, and once you are aware of this very stable, very grounded, very powerful position, 一度このとても安定した地面に降りていく力強いポジションを実感していただきましょう。I want you now to understand that we must separate our body weight position from our body movement. ここで皆さんに理解していただきたいことがあります。ボディウェイトとボディムーブメントを分けて考えてください。Therefore, we do not want to move our body and our weight at the same time. ボディそのものとボディウェイトを同時に動かすことはありません。And in the same way. 2つは分けて考えます。Because this would be a constant readjusting from one side load to another side load to another side load. バランスを常に立て直しながら踊ることを避けたいからです。Therefore, what we will see now is exercises that I would like you to practice in order to separate the weight position from the body action. これからご紹介するエクササイズはウェイトのポジションとボディアクションを分けるための練習です。
So, these exercises are based on a very simple concept. これらのエクササイズはとても簡単なコンセプトに基づいています。Counter rotation. カウンターローテーション、逆回転です。What does this mean? This means if I have only one tennis ball in my hand, テニスボールを一つ持ったとします。and I rotate this tennis ball, そのボールを回転させます。as you can see, especially from a side view, as the ball is now rotating, my weight position is changing on my foot. ご覧のようにボールが回転するのと一緒に私のウェイトの位置も足の上で変化しています。Therefore, I go from a front side load to a back side load. ということは前方へのサイドロードから後ろへのサイドロードになります。The same goes if we are discussing about sway. スウェイについて考えるときも同じです。If I do a sway to my left, now I have a left side load. 左へ回すと左へのサイドロードがあります。If I do a sway to the right, and as you can see, I'm rotating the ball as I'm doing this. 右へ回しますと右へのスウェイがあります。I also now have a side load. これもサイドロードです。So please just follow me for 1 second while I get a second ball. もう一つボールを持ってきましょう。If we now go to the concept of counter rotation, カウンターローテーションのコンセプトを考えていくと、 and instead of only creating a rotation with one ball, 一つのボールを回転させるのではなく、ご覧のような2つのムーブメントは最終的には中和されていきます。because it's the exact opposite. この2つが正反対の運動だからです。I can apply now this in this manner. これをこうすることもできます。I can apply it in this manner. また違う方向へ回すこともできます。I can apply it in this manner. このようにすることもできますし、I can apply it in this manner. Therefore, when you are learning about these movements, you always have to find a counter rotation in your body. つまりこれらのようなムーブメントを見ていくと、常にボディの中にカウンターローテーションを見つけることができます。Counter rotation within which part of the body? Within your joints. 体のどこでカウンターローテーションしているのでしょう。関節です。Therefore, if we first of all visualize 皆さんイメージしてみてください。one ball, one big sphere, so not a tennis ball, but bigger, more like a football. 今度は大きいボールをイメージしてください。And we place one on our upper spine, それを背骨の上の方に置くとします。and we place one on our lower spine. そしてもう一つを背骨の下の方に置きます。So now we have upper spine, lower spine, which are going to counter rotate through the movements. このように背骨の上の方、下の方が逆の方向にローテートし合っています。This is the first basic movement that your body should do in order to separate your balance position to your moving position, to your body moving. 先ほど触れたボディウェイトとボディムーブメントを分けるための第一歩となる基本的な動きです。So let's try this. So first of all, let's find the vertical weight fall through the spine. それではまず最初に背骨を通して垂直にウェイトを下ろしてください。So we are relaxing our muscles. We are allowing the weight to fall through the spine. 筋肉をリラックスさせ、ウェイトを背骨を通して下ろしていきます。We now connect hip joint to ankle. そして股関節から足首も関連させてください。We keep our feet apart. 両足は開いたままです。We find that very relaxed, nearly meditation mode position. 瞑想する時のようなとてもリラックスとしたポジションです。
where everything feels relaxed but powerful. リラックスしていますが力強い感覚もあります。Now from this position we visualize the football in the upper part of the spine and the one in the lower part of the spine. このポジションから背骨の上と下にボールがあると想像します。And we start to create a counter rotation. この2つをカウンターローテーションさせます。This is your first movement that you must practice. これをまず最初に練習してください。When you're practicing this movement, please do not try already to think how this will work in your dancing. この動きを練習するときにこれをどうダンスに当てはめればよいのかは考えないでください。Because it will not only be this movement, it will not be only the next movement we will show or the next, but it will be a combination of all these movements that will create a beautiful line and a beautiful shape and all the things you wish to have in dancing. ダンスはこのムーブメントだけで成り立っているのではなく、これから紹介するさまざまなムーブメントが組み合わさり、美しいラインやシェイプ、そしてダンスで表現しようとしているすべてが生み出されています。Therefore, while you see these exercises, do not close your mind, but keep your mind open, apply them, and you will find the true benefit from understanding how to separate weight position to body action. このエクササイズをご覧になるときは何でも受け入れられるよう心を開いてください。これを取り入れることによってボディウェイトポジションとボディアクションを分けて理解することができます。So, let's try this one more time. We are finding our weight position, we are letting the weight fall through the hip joint to my ankle. もう一度自分のウェイトポジションを探してウェイトを股関節から足首へと下ろしていってください。I show you the side view again. You can see I'm very posterior in my weight fall. 横からお見せします。ウェイトは後ろの方で降りていっているのが分かりますか？ Now from here, this is the first movement. So we are rotating and counter-rotating at the same time. まずは最初のムーブメントを起こしましょう。ローテーション、カウンターローテーション。As I do this exercise, I do not want to shift my weight forward or backwards, but I want to center my weight and keep my weight perfectly still as my body is moving. このエクササイズをするときは体重は前後に移動することはありません。静かに保ち続けます。So when you practice these exercises, you must be totally aware of your weight position. このエクササイズではウェイトの位置をしっかり意識してください。So you should practice them slowly, not for too long, in order to keep the concentration and the awareness of weight. 皆さんゆっくりと練習し、そしてウェイトに意識を集中し続けるためにも長時間練習することは避けてください。